Ndiyakuthi akuthinwa endakuthinwa akuphela amandla, amandla omzimba. Ndiyakuthi hey, ndakuthinwa ndakuthi akuphela amandla omzimba, amandla omzimba. Isiphakamise isiphakamise izandla ziwamukele. Hey, Jesu. Amandla Yesu, Yesu. Sekeni kwakho umntu uThixo wayazi okokuba kuzawufika kubekho imihla yokukrasika kwentliziyo. Abekhona. Kwesibini, Ndingamthuthuzela abantwana, khumbula uhambo lwale. Akumnyama awukhoyo. Yesu, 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 Yesu langa. Ay! Yesu langa lomphefumlo. Hey! Akumnyama xa ukhoyo. The loving memory of my dearest wife, mother, sister, and daughter, Zinziwe Kwabaza, born on the 5th of January 1971, died on the 5th of February 2024, buried on the 29th of February 2024. Rest in peace, Chawe. Done. Elo kundahluka nawe. Hey! Thixo akathathi. Xa uThixo ebethatha, bendingenayo tata, bendingenayo ubhuti lo ndijonga kuye. Bendizoma apha ndingazuba mntu, bendifuna nje ukulela. Xa benifuna ndithethe ngomama, nindinuke kwasekuseni. Belizawutshona ilanga ndime apha. Ndiyabulela ke bantu abadala ningehla. Thixo akuna. UZinzi ke emdala enjalo, okokuqala uZinzi siyamazi phaa endlini kunye naselokishini, ibingumntana olungileyo kakhulu. Nokuba imeko ithini, he is still God. Not just God, God on the throne. Akunangqibeko, ukho wena, ukho wena. Tata uKwabaza, yomelela, ndiyayazi kuthiwa yintoni, ibhethoni yakho iwile, kodwa ayiwanga uba laa bhethoni mayicholwe nguSathana, iwe ukuba uzayichola ngexesha lakho. Iwile ngoku, awukwazi uyichola ngoku, kodwa ngexesha lakho uzayichola. Endaweni ezulwini khona.